kona-ba preparativu sira husi parte Ministériu da Saúde ninian, hodi apoia ba iha ami-nia parte kona-ba asisténsia médika saida mak ita presiza prepara no hala'o durante maratona iha dia 8 Mai. Ita hotu hatene katak preparativu sira-ne'e iha diskusaun, reuniaun sira ne'ebé maka dala hira kedas iha Palásiu Prezidénsia. Tanba ne'e Ministériu da Saúde atu prepara asisténsia médika ne'ebé mak sei hala'o, ita hatene katak iha postu ualu ne'ebé maka Ministériu da Saúde prepara, no mós iha field hospital ida, field hospital iha duni Palásiu Prezidénsia Aitarak Laran. I depois iha postu médiku ualu ne'ebé mak ida sei koloka iha Embaixada Xina nian, parte Embaixada Xina nian, ida iha Palácio do Governo, ida iha Ponte B.J. Habibie, ida iha Metiaut, ida iha Hotel Jiwor, Areia Branca, ida iha Parke Cristo Rei, no mós ida ikus iha Dolok Oan. Tanba sira to'o Dolok Oan sei fila fali mai, finish iha fatin ne'ebé maka start ba.